Tini cha salo Surma Bidhan Sabha achukthaini bisingo khopjak Salema RD block ni Modhuchorono tini Tipra Mothani kaisa bodol swlai laimani panda tei Bubagrani imang naharmung Greater Tipraland ni awaimung panda songchajakha. Aro tini dal bidal bodol yakarwi 53 nukhungni 171 voter Tipra Mothani bana tola phaikha. Borokno tini Tipra Mothani bana rimani bisingtwi bodolo lamsogwi naharkha TTAADC ni rwng tei PWD bedekni EM Chittaranjan Debbarma tei Durga Chomoni RD block ni chairman Kumar Halam tei Kamason Halam akosong. 171 voters, 53 poribar, kaingkha 171 voter. Borok Tipra Mothani naharmung, Tipra Mothani samung, Tripura o 19 dopha je Tiprasarok tongnairokni mwthangnani samungno naharwi, Bubagrani yapinino naharwi, twidulmanino naharwi, tini oro 21 tarik May 2022 oro kaisa joining program Modhuchora o, o Modhuchora o jotono borok phai oro manjak phaikha, joining khlaikha. O joining khlaimani bisingtwi chwng taibo je borok tabukbo CPM, Congress, BJP khlai tongkho, chini bororokni mwthangmanino borok tabukbo hakchalo tongwi naharwi se borok busuk khlai man hwn tongkho. Borokno jotono chwng kobogo Bubagrani yak tolmani o Tipra Mothani naharmungo Bubagrani je yapri, o yapri semani o teisa haino hai jotono chwng kobogo hai manjak phaidi, tamo hwnwi ba chwng jotono thansa baksa khlaiwi chini dopha mwthangnani chwng choba khlainai, tai o choba kunu bishesh jatini birudde ya, dhormoni birudde ya, chwng Songbidan, Bharatni je Songbidan tongmani, omoni bisingtwi khlaiwi, gonotantrik andolonni bisingtwi khlaiwi, chini manthai mannani bagwi se Bubagra joto khe chwng hamjaknai chini Bubagra Pradyut Kishore Manikyani bisingtwi chwng jotono thansa baksa wngbaidi hinwi jotono no kobogwi tini borokni phai manjak phaimani, joining khlaimani no chwng jotono Tipra Mothani wngwi i 171 voters no chwng yachak laikha. Hambai.